Rumah ini peninggalan bangsawan Jawa. Umurnya pun juga sudah ratusan tahun. Hah? Waduh, tepo nggak nih bangunannya? Hah? Kepo. Pok. Tepok tuh maksudnya rapuh. Pan udah uzur banget di bangunan. Tenang, bangunannya masih kokoh. Dulu sih pernah mau dibulldozer. Tapi malah bulldozernya yang hancur. Wah, kok greget banget nih rumah. Mau di bulldozer, bulldozer yang hancur. Iya. Emangnya harganya berapa ya? Tenang, jangan ngomongin masalah harga. Mending lihat-lihat aja dulu. Putar ini halaman, taman samping rumah. Ntar kalau udah cocok, baru deh kita ngomongin harga. Gimana? Lebih mewah daripada rumahnya si Lulian. Tuh lihat tuh. Perabotannya terbuat dari emas. Ini emas asli. Campuran. Oh.